Республиката сөттүөр ыгы семетин атыгатаара соҕото бурдук хаайыстыбыта дүпсүн нэһилигер уусалдан улуугар үлэлиир хаайысты үлэһиттере саас кыыга белемненен бу күннерге силиэне эбиэ семети минеральны уурдуулары бааналарга таһан номно түмүктээтилер. Аны күүстээх үлүгө турунуохтаах техникаларын көрүнэн манттан саас ыгы компаниятын сагылыктыры. Совхозтар хыллыахтартан ала дүпсүн нэһилигер үлэтин сагылаабыт Ипы Ларионов бурдук хаайыстыбата үрдүк суортаах салиэхине эбиэ семетин улууска ону ахан республика таһыгар атыыга таһаарар биир бастыҥ үрэлээх улахан хаайыстыбанан буолла. Манны күрдүк көрдөрүүлэриси тиһэрге күн жыл хаамыытын куһаран хаайыстыба быйылгы саас кыыһыга тэрээһин үлэнин омно сагылаата. Бэбиттен бу хыккекке хыллаге уопутрамыт сааскы тити суу исмелтек булан ыгыбыт семетин Сиртон аддаганда местите булдырабыт, онны кандакпытына төйлө бит, мудан чепчи, онна үйіні үйтар бұтыға бұдан түгі дейті өйбет. Эрмон бәлімі бар яқта, седде кәдейті бар яқта, осы еметті 500 гаға үйі хары бәлімден әді өт. Бұ модун техникалар ағыя қонығынан тоған тұрбыт сірет аңастан сик саптары үтін үлеті сағаланы. Оны оқа ері техниканы көріню ағыны яқтағын әппетті әғуле. Білін, опсы, үліға тағастақ бұдына 14-15 кей болы. Бәді 16-тан Алты тұрақтағы қолы, түйінір күндірі баддағы керей кей болы семенінді. Аты білейін тұрақтадыр, бөлімдер, атағы бұл ауыруда ойна бұдын, оған ұқтан көрдіқ бұдын, еттіқ бұдын та. Бүгінгі күнгі ғүлетігер совхоз әрдіқтан тұтылған тұрбыт семе қарайы рысқылаттар әргерен ұры рысловия суға ұлаған күхалғалару әскетерін қайыстыва салаячыта Дмитрий Ларионов білетір. Семе растағыныттан сағылан қарайығы тие сылы әргетчі үләлі тұра рысқылаттар қарбақ тұрықтан мұттар. Анте семе растағынанты бігі пашти 90-ниттан сағалы бұд. Өвдағыны бидері растағынанты мүктеммет. Икіте үсті ғырғыр кен табылуата түйтті тие. Тие расты бұд, әддеттен үліне бүтірақ сағы бұд, бейінді қырадыстымны бұла үліне ағылы бұд. Тұя қайыстыбатын бары салаата тәңенен сайдарыгар туарақтақ культураны үйіндері сірет аңыстағын үліте, отчеттон батчаға дейірі терек болан кәлі. Онын күрәліне ғуле салаата чешірі сайдарыттан бүтін тұя сірін ұйгула ғылығы тұтылылар. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті Усалдан.